Tallinna Tehnikaülikool võiks väga uhke olla selle üle, et meie maine on kindlasti tõusutrendis ja meie tuntus kasvab. Ja kasvab just ülikoolile väga olulises sihtgrupis, need on noored. Need on need noored, kes alles valivad ülikooli ja õppimise võimalusi, aga tegelikult ka sellest natukene vanemad noored, kes tulevad kas oma teise või kolmanda hariduse järgi. Uuringutest tuleb välja just see Eesti noorte hinnang nii ülikooli tugevustele, mis on siis ratsionaalsed, nagu õppe- ja teaduse kvaliteet, kui ka siis sellisele emotsionaalsele meeldivusele ja need kõik on tõusutrendis. Ja ma arvan, et see on üldse üks kõige tähtsam aluspindeks noorele, et kas mulle meeldib see maja, kuhu ma tulla tahan, või ta jätab mind kuidagi külmaks. Et seal on meil toimunud väga ilus ja kõige tugev areng. Üks asi, mis Tehnikaülikoolis on tõeliselt erinev ja väga eriline, on see, et meil on nii palju, nii kõrge tasemega kultuurikollektiive, mitmeid koore, tantsuansambleid, orkestreid. Ja teine, et meil on hästi kõrgel tasemel sport, täiesti tipspordi tasemel kohati. Ja mina ei tea ühtegi teist ülikooli, kellel oleks oma laulupidu, laulu- ja tantsupidu. Ja kui meil ikka tuleb tuju peale, siis me võime ainult tipikatega teha ka rock-ooperi. Neid me kõik oleme koos teinud ja koos kogenud ja ma arvan, et see teeb sellest Tallinna Tehnikaülikoolist ühe väga erilise ülikooli, kus õppida, kus töötada ja kuhu jälle vilistlasena tagasi tulla. Ma arvan, et Eestil oma väiksuse, oma kiiruse ja oma sellise väga sellise hea pealakamisega on kõik võimalused olla väga edukas laias maailmas ja ma arvan, et Tallinna Tehnikaülikool on täna selle arenguperioodi lõpus ja täna tulevikus üks ülivinge digitaalse tuleviku ülikool, mis näitab suunda kogu maailmale.